Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bugün bazarertesi künü, yañı afta başı ve UATV efirinde haberler. İşğal etilgen Qırımnıñ Kefe şeer mahkemesinde qırımtatar faali Suleyman Kadırovnıñ davası boyunca oturış ötkerildi. Ekspertler onıñ sözlerinde Rusiyeniñ topraq bütünligini bozmaq çağıruvlarını tapmadı. Mahkemede lisaniyatçı ve psiholog sözge çıqqanlar. Olarnıñ fikrine köre, qırımtatar failiniñ sözlerinde separatizm çağıruvları mevcut degil. Bunı Radio Svoboda mühbiri Anton Naumlük bildirdi. Quvetçiler 2017 senesi oktâbr beşinde Suleyman Kadırovnıñ evinde tintüv keçirgen edi. Noutbuk ve cep telefonı tutıp alınğan edi. İçtimaiy ağınıñ saifesinde Qırım Ukrainadır, er daim edi ve olacaq, kibi yazısınen paylaşqanı sebebinden faalge qarşı separatizm maddesi boyunca cinaiy iş açıldı. Devlet sıñır hızmeti Aqmescitte Ukraina vatandaşı Konstântın Davıdenkonıñ tutulması aqqında malümatnı teşkere. Bunı UATV telekanalına hızmetniñ matbuat kâtibi Oleg Slobodân bildire. Evel bu malümatnı Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmeti bildirgen edi. Olğan malümatqa köre, Davıdenko, sanki işğal etilgen yarımadada Rusiye bölükleriniñ faaliyeti aqqındaki malümatnı toplay ve ukrain mahsus hızmetlerine bere eken. İşğalcilerni temsil etken şahıslarnıñ bildirüvlerini tasdıqlap olamaymız, doğru malümatımız yoq. Böyle bir adamnıñ işğal etilgen Qırım ile memuriy sıñırdan keçken aqqında malümat şimdilik teşkerile, amma onı aşkâr etmege aqqımız yoq, eñ azından, şimdilik. 2014 senesi fevral ayında Qırım Rusiye tarafından işğal etilgen soñ, Federal telükesizlik hızmeti yarımadada daimiy sürette tintüv ve sorğular keçire, insanlarnı qanunsız tarzda tutıp esir ete. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ malümatına binaen, 2017 senesi Qırımnıñ işğalci akimiyeti 286 insannı tutıp aldı ve 62 tintüv keçirdi, 340 insan sorğuğa çekildi, olardan 286 adam qırımtatar halqınıñ mensuplarıdır. 46 qırımlı tevqif etilgen, bu, uquq qorçalayıcılar tarafından siyasiy taqip olaraq belgilengen adiseler boyunca isaiyattır. Yuqarı Radada reinelerge uquqiy ve içtimaiy yardım aqqında qanun leyhası qayd etilgen. Vesiqağa binaen, qanunsız sürette tutulğan ukrainlerge bedava uquqiy mesleat, ruhiyatçı, tibbiyat adamlarınıñ yardımı, em de reabilitatsiya içün bütün lâzim şeyler berilecektir. Bunı UATV telekanalına parlamentniñ insan aqları, milliy azlıqlar meseleleri ve milletlerara munasebetler boyunca komitetniñ temsilcisi, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov bildirdi. Bazı bir şeylerniñ Ukrainanıñ diger qanuniy senetlerinde esapqa alınğanını köre, qanunsız sürette serbestliknen marum etilgen şahıslarğa nisbeten qullanılacaq devlet siyasetini tarifleycek qanunnı işlep çıqardıq. Aq-uquqnı ğayrıdan tiklev ve aqlav hususiyetlerini qaplağan tedbirler sistemasını belgiledik. Reintlerniñ azat etilmesinen SBU ve Milliy politsiya oğraşacaq, olarnıñ aqlavı ise devlet hazinesinden ödenilecek. Üç sene devamında Rusiye Federatsiyası Minsk añlaşmalarınıñ bir maddesini bile yerine ketirmegen. Bu bildirüvni Twitterde Ukraina Tışqı işler nazirliginiñ matbuat kâtibi Maryana Betsa yazğan. Qayd etkeni kibi, Rusiyege cenk ve Ukrainanıñ turğunsızlaşuvı lâzim. 2015 senesi fevral on ekisinde Minskte Normandiya dörtü, Ukraina, Almaniya, Frenkistan ve Rusiye yetekçileri seviyesinde Minsk eki añlaşması imzalanğan edi. O, şu cümleden, ateş toqtatuvını, ordularnıñ ve ağır silânıñ keri qaytarılmasını nazarda tuta edi. Tünevin cenkâverler doquz kere Ukrayina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine ateş açqan edi. Ukrayina Mudafaa nazirliginde bildirilgeni kibi, Lugansk yöñelişinde Rusiye işğalci ordulardı kün devamında toqtamayıp BMP, granata topları, büyük kalibrli pulemötlardan Zaytsevo imayecilerine qarşı ateş açmaqta edi. Donetsk tarafında mina topları, şu cümleden BMP vastasınen cenkâverler Talakivka yanına ateş açqan edi. 82 kalibrli mina toplarından Vodâne ve Şırokino, büyük kalibrli pulemöt ve hafif silâdan Avdiyivka civarına ateş açılğan edi. Bağçasaraydaki Hanlar sarayınıñ qorçalanması, Qırımdaki basqılarnıñ toqtatılması, fevral ayında tarihiy vaqialarğa bağışlanğan merasimlerniñ ötkerilmesi, bu mevzular Dünya qırımtatar kongressi İcra şurasınıñ Kiyevde ötkergen nevbetteki toplaşuvında muzakere etildi. Bunı UATVge kongressniñ kâtibi Namıq Kemal Bayar bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Han sarayını qorçalamaq maqsadınen mütehassıslardan ibaret bir halqara eyetniñ Qırımğa kelmesi içün muracaat azırlamaq qarar alındı. Kongresste bizim arkadaşlarımız şunday bir fikirge geldi, Türkiye Cumhurbaşkanına müracaat eteyik, gene de Türkiyeden, belki bularğa halqara teşkilâtlardan da mütehassıslar kelip, baqsınlar Han sarayda ne yapıla? Kerçekten de bu facialı bir iş mi yoksa doğru mu yasaylar ki bizim körgenimiz zaten doğru bir şey yapılmay Hansarayda. Dünya Qırımtatar Kongressiniñ kâtibi ile azırlanılğan İstinat Qırım programmasını bütünley salı künü bizim efirimizde seyir ete bilesiñiz ve bunen beraber İcraiy Şura toplaşuvınıñ neticelerini ögrenmek mümkünsiñiz. İhlâq etilgen Qırımda işğalciler Rusiye prezidentiniñ saylavlarına qadar narazılıqlarnı keçirmege yasaq etti. Gurzufta faaller politsiyağa çağırıldı, polis hadimleri olardan miting ve toplaşuvlarda iştirak etmemek mecburiyetini imzalamağa talap etken edi. Bunı faal İgor Barışnikov bildirdi. İç bir vesiqanı imzalamaycam. Adamğa deyim, bu vesiqalarnı talabı ile böyle subetlerni keçirmek teşebbüsi kimge ait olğanını aytsañız, kelip nazirlikten telegrammanıñ kelgenini ayta, amma tafsilâtlarnı bilmey eken. Rusiye Qırımda ta 2014 senesi yanvar ayında ordularını quvetleştirmege başlağan edi. Bunı Yanukoviçniñ devlet hainligi davası boyunca mahkeme oturışında şaatlardan biri aytqan. Umumen, Kyivniñ Obolon mahkemesinde üç sabıq quvetçiniñ şaatlığı diñlenildi. Bu mahkeme aqqında levhamız bar. Arbiy deñiz küçleriniñ komandanı Denis Berezovskiyniñ hainliginden soñ Rusiye orduları Qırımda daa da faal areket etip başlağan edi. Bunı 2014 senesi Ukraina Arbiy deñiz küçleriniñ yolbaşçısı vazifesine keçken Sergey Gayduk bildire. Onıñ sözlerine köre, dört yıl evelsi istihbarat yarımadağa Rusiyeden bir sıra arbiy bölükniñ köçürilmesini qayd etken edi. Olar memuriy binalarnıñ zaptı, arbiy qısımlarnıñ blok etilmesinde iştirak ete edi. Olarnı soñra Rusiye Qara deñiz flotunıñ deñiz piyadesiniñ sekiz yüz onuncı brigadası olaraq aynıladıq. Ava desant quvetleriniñ yetmiş altıncı tümeni de edi. Yalı qısımlarını Ulyanovsktan kelgen arbiyler blok ete edi. Devletlerara añlaşmalarğa baqmadan, Rusiye Ukrainağa şahsiy erkân ve tehnikasını köçürmekte edi, dep ayta Ukraina Devlet sıñır hızmeti reisiniñ sabıq muavini Pavlo Şişolin. Fevralniñ yigirmi sekizinde Takel tehnikiy nezaret noqtasına Kaça uçaq alanına Rusiye Federatsiyası territoriyasından on vertolötnıñ qonmasını qayd etti. Olardan üçü sıñır boyu nezaretiniñ keçirilmesi aqqındaki añlaşmada qayd etilgen edi, daa yedisi qayd etilmeyip devlet sıñırından keçken edi. Pavlo Şişolinniñ aytqanına köre, işğalciler sıñır qaraqollarını blok ete, ukrainlerni anttan vazgeçmege çağıra, kiriş noqtalarını zapt ete edi. Daa bir şaat, Baş ştabınıñ sabıq reberi Volodımır Zamana 2014 senesi yanvarniñ on beşinde, açıq işğalden aman-aman bir ay evelsi, Rusiyeniñ Qırımda ordularını quvetleştirip başlağanı aqqında malümat alğanı aqqında bildire. Bu malümatnı o, mudafaa naziri Lebedevke bergen edi. Soñkisi işğalden soñ Rusiyege qaçqan edi. Qabaatlayıcı tarafnıñ fikrine köre, şaatlarnıñ episi bayağı qıymetli malümatnı bildirgendir. Bizimce, olar Yanukoviçke bildirilgen qabaatnı tasdıqladı, amma, tabiy ki, şaatlıqlarğa tek mahkeme qıymet kesecektir. Qabaatlayıcı tarafnıñ daa on bir şaatı diñlenilecek. Bundan soñ mahkemege imaye şaatları çağırılacaq, umumen 150 insan. Rusiyede An 148 uçağı qazağa oğradı. Esas rivayetlerden birine köre, sebep, köçürilciniñ tutuşıp yanmasıdır. Bunı Kommersant gazetası bildire. Neşirniñ malümatına köre, 2010 senesi Voronej uçaq zavodında çıqarılğan uçaqnıñ hızmetleri Rusiye tarafınıñ mesüliyetindedir. Yıl evelsi Rusiye naqliyat nezaretiniñ mütehassısları qayd etkeni kibi, 750 uçuş saatinde uçaqnıñ süzgüçleri tek bir kere yuvulğan edi. Reduktorlarda da yağ tek bir kere deñiştirildi, bu, kerek olğanından eki qat eksiktir. Rusiyeniñ Taqiqat komitetinde sürat köstergiçiniñ bozulmasını ve uçuş vaqtında buzlamasını da tüşüneler. Uçaq qazasınıñ olğan yeri yanında yerleşken şahsiy evniñ video nezaret kamerası uçaqnıñ tüşmesini çıqardı. Saratov uçaq hatlarınıñ An 148 uçağı Moskvanıñ Domodedovo ava limanından Orenburg vilâyeti Orsk şeerine uçıp Ketmesinden dört daqqa soñra qazağa oğradı, 71 insan elâk oldı. Qaza yerinde mütehassıslar çalışmağa devam ete. London City ava limanı Ekinci cian cenki vaqtına ait olğan alman patlav aletiniñ tapılması sebebinden qapatıldı. Yarım tonnalıq patlamağan arbiy yedek Temzada uçuv-qonuv yolağı yanında tapılğan. Ava limanından, qanun qorçalayıcılarnıñ malümatına köre, 16 biñden ziyade yolcu tahliye etildi. Reysler lâğu etilgen. 214 metr radiustaki havflı territoriya qaplap alındı. Bomba alâ daa suv astındadır, deyler London politsiyasında. Onı mütehassıslar bugün gece köterip havfsız alğa ketirecektirler. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq malümatnı Ukrinform saytında tapa bilesiñiz. Ve bizim Facebook ve YouTube'daki UATV qırımtatarca saifelerimizni de taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.